Main masuk aja lu belum beli tiket. Urusan tiket mah ntar saya beli dah. Lu siapa? Ay, Nyai Merah Hati. Kenapa lu tuh hidung? Bau emang gue. Ini tolongin dong muka aye. Tapi jangan kaget ya. Belum. Muka lu kenapa berlipat gitu kayak Gordon? Ini gara-gara aye makan sayur nangka. Sayur nangka? Lu lupa apa amnesia sih? Duduk aja kayak pemain cadangan. Raja batuk. Batuk itu namanya kode. Artinya kamu harus pergi. Raja mau duduk. Para juniorku, kembalilah kalian ke alam masing-masing. Karena Raja dan Permaisuri ingin ngomong yang serius. Lah, serius bukannya ada bubat toh? Itu serius, Ben. Rocker juga manusia. Get up from my face. Kanda, apa yang ingin Kanda bicarakan? Kayaknya ada hal yang pesing. Penting, bukan pesing. Kanda ini sedang berpikir. Banterang itu kan kasihan sama Surati, sehingga mengajaknya ke sini. Ayah baru tahu kalau ternyata Surati itu anak dari Raja Kelungkung, kerajaan yang baru kita serang. Apa dia ada masalah nantinya? Menurutmu bagaimana penasakit? Kok pernah sakit? Penasehat dong Raja. Saya sih sependapat dengan Raja. Lah, gimana sih? Hah? Mereka udah menikah begini kok mikirnya baru sekarang? Telat. Aku menyesal udah nyerang kerajaan-kerajaan lain. Makanya dari adegan 1 udah aku bilang jangan ngirim anakmu ke medan perang. Sampai adegan 15 baru mikir. Telat. Gimana aku tahu kalau ternyata Surati itu anak Raja Kelungkung? Makanya cari tahu dulu sebelum nikah orang tuanya tuh dari mana. Biar tahu walinya, jangan kayak gini. Telat. Yang mana aku tahu? Pas nikahan kan walinya nggak datang. Kemana? Konser. Wali band. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak? Bilang-bilang, abang aku. Nasi sudah menjadi bubur. Gimana kalau dikasih kaldu, kecap, bawang? Jangan lupa dikasih emsur. Gimana? Jadi bubur spesial. Main masuk aja lu belum beli tiket. Urusan tiket mah ntar saya beli dah. Lu siapa? Ay, Nyai Merah Hati. Kenapa lu tuh hidung? Bau emang gue. Ini tolongin dong muka aye. Tapi jangan kaget ya. Belum. Muka lu kenapa berlipat gitu kayak Gordon? Ini gara-gara aye makan sayur nangka. Sayur nangka? Lu lupa apa amnesia sih? Udah gue bilang, jangan makan sayur nangka. Itu pantangannya supaya lu tetap cantik. Lu makan juga. Mana tahu, Mbok, orang si Snowati yang nyediain tuh sayur nangka. Lu jangan nyalain orang lain. Lu sendiri yang makan. Udah, tolongin aye biar bisa kembali muda dan cantik lagi. Gak bisa. Kesempatan lo untuk menjadi cantik cuma satu kali doang. Hah? Kok gitu, Mbak? Lu kalau dikasih kelebihan suka songong, nggak tahu diri, nggak pernah bersyukur. Males gua kasih ramuan biar lu cantik lagi. Walah, timbang baca mantra doang pelit banget sih, saya bayar deh. Ah, mau berapa? Gak, walaupun ada mantranya dan lo bayar mahal sekalipun, gue tetep nggak mau. Dukun sombong, lo kalau mau jadi dukun bayi dan dukun beranak lo. Hah? Dasar lo. Ah. Kayak kelinci nih. Ah, emang enak senjata makan tuan lo. Ini buku mantra apa batu bata? Tebel banget. Mantra pengembang roti, mantra pedes huha huha, mantra ikan pindang kuah kuning. Ini mantra apa resep makanan? Gak bener ya. Apaan, apa aja ada di mari. Sabar, keep calm, sabar. Orang sabar rezekinya lebar. Kita cari lagi. Sampai mana tadi? Mantranya. Mantra sakti mandraguna dapat digunakan untuk keinginan apapun. Caranya dengan mengarahkan suatu benda, maka benda itu akan memberikan petunjuk selanjutnya. Benda apaan? Hah, ini dia nih. Cermin kesayangan Ayah ini aja kita pakai. Dia bisa nih, dicari mantranya. Rok ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kak. Bener ya apa ini? Mantranya begini. Tapi tulisannya nggak bener sih. Udah, coba aja deh. Nih, semoga berhasil. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam. Pasar sepi begini kayak kontrakan baru. Ini kok sayur-sayurannya udah lemes? Udah berapa lama emang? Udah 1 minggu, Tuan. Belum laku-laku. Ini aja tomat yang dari warnanya hijau sampai merah begini. Aduh, pisangnya hitam begini. Kebanyakan main panas nih. Dalam sehari kain kamu udah laku berapa? Nggak laku, Tuan. Yang laku cuma kain kafan. Karena banyak yang meninggal. Warga pada sakit, saya juga sakit, Tuan. Sakit apa? Sakit perut, pusing, lemes, Tuan. Itu mah karena belum makan. Semoga Putri Arum dan Inong Umi segera mendapatkan bunga itu agar rakyatku bisa sembuh semuanya. Ayo kita kembali ke kerajaan. Raja nanya doang, kagak ngasih duit. Kita punya rumah bagus, Bang. Weh, mimpi aja ya kagak pernah bisa punya rumah sebagus ini. Dijual ambil barang-barang, cuma ditukar 2 telur emas. Hah? Iya, untungnya tuh angsa kita pelihara, kagak kita potong. Hah? Coba kalau kita potong, mana bisa nih kita punya rumah segede ini, baju bagus, duit kagak pernah kurang, makan enak setiap hari. Harus dikasih tahu ke Babe nih. Tapi Bang, mending tuh kandang angsa kita pindahin aja ke dalam. Kalau ditaruh luar, Bang, ntar kalau ada yang nyuri bagaimana nih, Bang? Kalau tuh angsa ditaruh di dalam, nanti yang ada warga kampung malah curiga. Udah mendingan tuh di kandang angsa kita taruhin CCTV biar kita bisa ngawasin. Pinter banget ya si Abang. Nih, ini rumah Aye. Yaudah, ya masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu sama siapa? Ini jadi gini, Be. Tadi kan Ayah kan habis show ngedance gitu, Be. Ngedance gini. Nah, terus waktu mau pulang di jalan Ayah ketemu dia. Terus Ayah tanya rumahnya di mana? Katanya dia rumahnya di langit. Bidadari dong kalau rumahnya di langit mah. Emang namanya siapa? Ipah. Rumahnya bener di langit. Iya. Tuh, kayak demi anak kayaknya, Bang. Biar yang nanya. Ipa nyasar apa gimana? Lagi main aja ke bumi. Hah? Dari langit ke bumi. Kayak dari sini main ke warung depan nih. Kan main nih bocah. Nyak babi Ipa kagak nyariin? Enggak, malahan disuruh ke sini. Hah? Disuruh ke sini? Maksudnya ke rumah ini? Kok? Iya, merinding, Bang. Weh. Pelan-pelan. Iya, Be. Aye ada kabar spektakuler, Be. Ini beritanya mengejutkan. Berita apaan? Nyak, sini, Nyak. Nyak pasti demen nih denger kabar berita ini. Secara Nyak seneng tuh bergosip pria. Paling heboh lagi. Kagak usah pakai nyindir-nyindir. Sekarang mau ngomong apa? Jadi harta kekayaannya.